Es algo importante para las personas que siguen llegando a España y están con esta confusión legal, ¿ok? De acuerdo, muchas gracias. Buen día a todos. Bueno, pues ya la doctora Luz Pereira. Sí, buenos días. Señor, estoy llamando desde la emisora Hispana FM 92.9 y quisiéramos saber con quién podríamos contactar para una entrevista. Vladimir Morales en las redes sociales. María Fernanda León Manfred está en la producción y quien les habla, David Joselán, gracias. La edición general de Hispana 92.9. Que tengan todos un feliz lunes. Bueno, llegamos así a las 8:32. Estás en sintonía de radio en línea, acompañándoles hoy en este lunes 4 de octubre. En el control técnico, Eli Quintero, en las redes sociales, Vladimir Morales y María Fernanda León Hernández. Prensa e información de contenidos, María Fernanda León Hernández. Todos bajo la dirección de Hispana Radio FM.